Sanibonani, siyabingelela ngu-Dr. Nyengelezi Tshangase eSwatini kaNgwane. Labanye bafuna ukuphumelela kodwa hhayi ngekuthwala. Bafuna ukuphumelela nje ngaletinye tindlela letitsite. Kukhona lenye intfo lekhona lengiyiphethe la lengasiso sithwalo kodwa lekwenta ukuthi uphumelele. Le nto uthi uma uyisebenzisa ikuthathe ikubeke, akunamthetho lotheni ukuthi utawuphila uphile isikhathi esithide, kutawuba njani njani kufe bantfu, ngoba it's not always la utawuthola ukuthi khona ngiphumelelisa abantu ngetithwalo. Ngiphethe lonke lihlobo letigaba njengoba ngihlale ngisho. So-ke ngithi nje wena lothi uyafuna lokuthi ube right empilweni step by step, uphumelele nje kahle nje kahle nje kahle nje kahle nje beside kuthwala, uyabona-ke. Ngithi ake ufike lapha ka-Dr Nyengelezi Ntshangase eSwatini kaNgwane, sesifike sikhulume nalabantu abadzala, sixhumanise lapha kuwe, sixhumanise la ekhaya. 7634 2733 na 7934 2733. Uthi mangabe uthinze leto tinombolo uthole mina straight. Atihekheke damu, atihekheke umuntu nathi uzama kutihekha kuvele kuhekheke yena. So sengisho ukuthi ke uma nibona futhi kunetinyosi, ningabosaba ukuthi anicabanga ukuthi tinyosi mawufike watikhandza tikhona titakusutela. Tinyosi leti, ngoba nje kubukeka ukuthi inyosi, kodwa nje emajala amadzala sengichaza ukuthi ke ungesabi ukuthi ngabe ngiyaya mane inkinga kunetinyosi, mhlambe ngidafike ngibone nenyoka. Usoze wafika wabona inyoka la, kodwa tinyosi kutawenteka na ufike ufikisane nato, ngoba tona uyadati tilandza into letimnandzi, luju into lemnandzi. So leti akusile tenu leti lenantikhokha lemahlathini tinisudele, ngeke kusudele le up until uphume uhambe la ingazi yakusudela, ngoba kuyinyosi, ngoba kubonakala kunguleso simo leso, kodwa umthetho wakhona ngemajala tiya lamakhulu. Sengisho ukuthi ngamakhehla ungesabi ucansi udazi uma ufika la, and tinyosi tibidwa ngimi ngesikhathi sami, atihlali tikhona. Ngithi ke angikwente lokho kube clear, bogogo, ukuthi cha, tinyosi atihlali tikhona, amakhehlane ngabe wesaba, ngoba labanye uthola ukuthi bathi hawu ngabe ngiyayimane, hawu inyosi ngiyayisaba. Cha, kusinjalo, akusito kuthwala kuphela letiphumelelisa umuntu. Uyawufika kimi ngikwendele lento ukade kuthi uphile ngaphandle kokuthwala, uphumelele nje ube right.